Social Friendship Organization UFO East Manipur Battalion Headquarter number 5 Thobal Jorangpat ki manung channa leiba Maitai Huyen Langlong Sintam Sanglen Sajal Academy UFO Khangabok Makha branch ki Taragamapan Suba Rising Day gi thoram ngasi pangthokre Thobal district ki Khangabok ta leiba organization asigi masa Sanglen gi Rising Day gi thoram aduda Khangabok ki social worker KH Rajmohan na ibudau pakhang bayekpa malengi firal chingkhat ki bagal loinana UFO gi members singna malengi firal gi mafamda salute piduna ikai khumnabasu utkhi Tharamadu da Khangabok ki social worker KH Rajmohan na athoiba mitung scholar and social science state and national awardee Dr. Kaisham Baigachandran Thoramapu amadi Bar Council of Manipur gi member advocate Dr. KH Iboyaimana akhanaba mitung oina saruk yakhibaga loinana Atai maru aiba miyoi singasu special guest oina saruk yakhi. Hariba branch asigi raising day gi thoram aduda organization asigi secretary general Yumlembam Bhairaba Angom publicity secretary Wanglen Tongbram Thangta gi chief instructor Laishram Modhuchandra Thangta gi instructor Takhelambam Mohen Yauna battalion commander Singh amadi Manipur gi tongan ba mafam dagi lakpa UFO gi member singasu saruk yakhi. ngasi sumaina pangthuba sumaina miyam da khusin naga da sak ta ka da ba sangle khara leiri inak na aduga makha ta na sarak pa kayam su leiri sikha bi loi ban nai loina na manipur gi manung amusung mapan da sugumba sangle kaya leidana ma gi tangai phada ba active member thongmi matik chana leiri loina na ngasi malim pumbada Wanda, why did you show group or Sikana? United Nations Organization, Rashtra Sangha. Magi Mamanga Kanali Rame, 1929, Ahad Bamalin Gilanjau Pakanda. League of Nations. League of Nations, Pihiti, Tatika Pada, German Hitler to Gai. Aduga second World War Huraki. Aduga, Rafobe, Searching, Stalin. Mukhoy hum na wata naraga United Nations Organization 1945 ki April tha dagi na June tha bhaw da thawum chupna malim ki sakna revolution bi makhal mathen gi oiba look kaya yawarga sem gi badugumba rashtra sangha